Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah hari ini kita kembali bisa berkumpulan walaupun hari hujan. Berkat taufik hidayah Allah kau aja kita hadir. Alhamdulillah. Kita berada di bulan Rajab. Bulan Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang pertama. Kemudian bagi kita sendiri ini adalah bulan haul guru kita. Alhamdulillah pelaksanaan haulan sudah selesai di tempat kita. Pembacaan Mi'rajnya pun sudah tuntung. Belum bulan Rajab sudah habis. Jadi haulannya sudah, Isra Mi'rajnya sudah. Lalu pertanyaannya, napa am pulang? Nah, itu pertanyaannya. Napa am pulang? Rajab ujar Nabi, Rajab syahrullah. Rajab ini adalah bulannya Allah. Wa Sya'ban syahri. Sya'ban bulanku, bulannya Rasulullah. Rajab bulannya Allah, Sya'ban bulannya Rasulullah. Kemudian wa Ramadan syahru ummati. Kemudian bulan Ramadan karena bulan puasa, betitir aja artinya berturut-turut aja nah. Bulannya umatku, bulan kita saurang. Jadi kita ini sedang berada di dalam 3 bulan yang istimewa. Pertama bulan Rajab, bulannya Allah Ta'ala. Kemudian insya Allah kita akan bertemu dengan bulan Sya'ban, bulannya Rasulullah. Dan kemudian seterusnya bulan Ramadan, bulan kita umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di bulan Rajab ini, di bulan Allah ini, yang paling penting sebenarnya adalah kita berusaha meningkatkan cinta kita kepada Allah. Lah, isinya kenapa di bulan Allah Ta'ala ini tingkatakan mahabbah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau mantapakan nang kita baca la ilaha illallah. La mahbuba illallah. Artinya tidak ada yang dicintai. Paling dicintai itu jatah. Nang lain-lain itu karena Allah. Cinta kepada nang lain itu karena cinta kepada Allah. Jadi la mahbubah nang memang dituju cintanya itu nang utama adalah Allah. Dan kemudian kayaknya nang kedua, namanya ada umur, ada rezeki kita bertemu dengan bulan Sya'ban, bulannya Rasulullah. Kayak itu juga pula tingkatkan cinta kita kepada Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, dengan modal inilah, modal cinta yang terus meningkat kepada Allah, kepada Rasulullah, kita akan bertemu dengan bulan Ramadan, insya Allah. Nah, di bulan Ramadan inilah bulan kita. Disinilah kita mendapat hadiah, mendapat bonus yang saling banyakkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, hanya orang-orang yang cinta kepada Allah dan orang-orang yang cinta kepada Rasulullah yang bisa memanfaatkan Ramadan sebaik-baiknya, yang akan gembira luar biasa ketika bertemu dengan bulan Ramadan dan sedih luar biasa ketika berpisah karena dengan bulan Ramadan. Jadi dasarnya tuh kan itu tanda orang beriman, yaitu gembira dengan masuknya bulan Ramadan. Tanda orang beriman itu karena sedih dengan berakhirnya bulan Ramadan. Tetapi kadang-kadang malah bila nyok orang-orang iman malah terbalik. Parak bulan puasa sakit hati. Bilanya malam hari raya suka benar. Padahal orang masanya bersedih malam hari raya itu bersedih kenapa? Karena berakhir bulan Ramadan. Kan permasalahannya di sini penting tadi kita menyiapkan tuh mulai bulan Rajab, itu persiapan untuk menyambut Ramadan itu dimulai dengan bulan Rajab.
Belanya bulan Rajab ini kadada perbedaan apa-apa dengan bulan-bulan yang lain. Kadada usaha ikhtiar kita untuk meningkatkan taqarrub kita kepada Allah, kecintaan kepada Allah, maka akan berlalu sia-sia bulan Rajab, maka sanggup kita untuk menghadapi bulan Ramadan kurang. Kayak itulah juga karena di bulan Sya'ban kalau pendekatan kita kepada Rasulullah kurang, mahambah kita kada tapi diurus lawan Rasulullah, maka persiapan akan kurang, lalu hasilnya karena Ramadan itu seperti bulan-bulan biasa lah. Kada menjadi bulan istimewa bagi kita. Amal ibadah diantaranya diganda-ganda akan. Ya kalaulah bulan puasa dan apalagi kasih saling banyak kan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup. Allah mengampuni saling banyakkan orang karena awalnya ampunan, pertengahannya rahmat, akhirnya itqun minan nar. Saben malam sekian ratus ribu dilepaskan Allah dari neraka. Kemudian karena di akhir itu sejumlah mulai awal sampai akhir itu dibibasakan daripada api neraka. Saling banyakkan sabujuran itu. Syaitan dipasung. Bahkan ada satu malam yang disebut dengan Lailatul Qadar yang beribadat pada malam itu walau minimal sekadar sembahyang isya, kemudian sembahyang tarawih, kemudian sembahyang subuh berjamaah, cukup itu aja dah, yaitu mendapatkan pahala beribadat lebih daripada 1000 bulan non-stop. Bulan turunnya Al-Quran, nah kayak itu tak, dan lain-lain lagi tuh kayak istimewaannya. Jadi maksudnya ya sekadar mengingat-ingatakan di bulan Rajab inilah kita supaya berusaha untuk lebih mendekatkan diri kita kepada Allah, bertobat daripada dosa-dosa, mulai bersiap-siap kita nih hendak menyambut bulan Ramadan, mudahan diberi Allah umur panjang. Makanya ulama-ulama berdoa itu Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, ya Allah beri berkah kepada kami di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, sampaikan kami ke bulan Ramadan. Jadi artinya mudahan dapat berkatnya Rajab, satu, mudahan dapat berkatnya Sya'ban, dua, kemudian mudahan sampai ke bulan Ramadan. Dengan berkat Rajab, berkat Sya'ban, maka kita bisa memanfaatkan karena hadiah luar biasa dari Allah, yaitu bulan Ramadan. Ada juga yang gembira bulan Ramadan, tetapi bukan karena bulan Ramadannya, karena dunia, bukan karena Allah. Itu salah juga. Artinya aku setahun sekali ya aja. Biasanya bulan puasa nih panen. Ada tak nang bajual alile, bajual napal duman misalnya, bajual wadai di pasar wadai aja. Pokoknya sekian juta hujungan biasanya bulan puasa, gembira juga, tapi lain itu gembiranya itu gembira karena duit, ngernya gembira karena dunia. Artis-artis banyak juga yang biasa sepanjang tahun kada tak pakai, karena di bulan puasa itu lebih religius, nah tak pakainya bulan puasa, syuting gembira juga nya, tapi itu karena dunia. Ada ini karena ini adalah bulan Allah memberi bonus kepada kita, ibadah diganda-gandakan, lalu meningkatlah seharusnya karena ibadah kita di situ. Nabi kita kembali kepada kisah Rasulullah hijrah ke Madinah itu di bulan Rabiul Awal. Rabiul Awal, kemudian Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 bulan itulah berarti itulah. Kita mungkin sudah sekitar 4 bulan itulah sudah kita mengisahkan. Di bulan keempat atau memasuki bulan kelima, Jumadil Akhir tadi napa Rajab. Nah itulah lahir anak Siti Asma, Abdullah ibnu Zubair. Pamulaan daripada orang Islam nang hidup anaknya. Karena sebelum itu bila ada orang Islam melahirkan anak meninggal di dalam 4 bulan sejak hijrahnya Rasulullah. Entah kenapa kayak itu hingga meninggal, bilanya lahir orang Islam mati anaknya. Ada nang kada sampat 6 bulan keguguran mati anaknya. Sampai orang Yahudi menyebarkan isu orang Islam kami sihir, ngejar. Inya kada betah beranak lagi. Ini beberapa kali ada di dalam 4 bulan tuh ada baik muhajirin atau ansar hingga mati.
Lalu dan itu mau kada mau terpengaruh sebagian orang Islam tuh sedih juga. Apa ini? Kayaknya mencagar kayak ini kita kan ada beranak lagi, punya kita matian habis sama orang Islam kita. Nah lalu pada saat itulah Siti Asma itu mulai di Mekah sudah hamilnya sekitar 5 bulan berarti itulah lalu hijrah ke Madinah 4 bulan di Madinah lahirlah anak dan hidup. Nah di ngarannya Abdullah, lakinya Siti Asma ngarannya Zubair Ibnul Awam. Abahnya Al-Awam artinya mamanya Sofiyah. Jadi Sofiyah kawin lawan Al-Awam melahirkan Zubair. Adapun Siti Asma anak Sayyidina Abu Bakar. Jadi Sayyidina Abu Bakar ini bewarang lawan Siti Sofiyah, yaitu sama-sama anak dikawinakan Zubair lawan Asma melahirkan Abdullah. Barataan orang bertakbir dan diarak ini kakan-kakan kuliling kota Madinah terutama untuk melihatkan lawan bubuhan Yahudi bahwa ini orang Islam kadakan sihir sebujurnya ini ada nang hidup. Abdullah ibnu Zubair itu salah satu jadi ulama besar daripada sahabat Nabi kaina. Ujar Abdullah ibnu Umar, aku menyaksikan kelahiran dan kematian Abdullah ibnu Zubair. Jadi artinya waktu lahir aku sempat menyaksikan, waktu meninggalnya pun aku menyaksikan juga. Artinya terpanjang umur lah, tadahulu lahir tadudi mati. Abdullah ibnu Umar sama Abdullah. Dan waktu lahir orang-orang bertakbir, dan waktu matinya pun orang-orang bertakbir. Tetapi aku melihat orang-orang yang bertakbir di waktu lahirnya itu lebih baik daripada orang-orang yang bertakbir di waktu matinya. Dan kenapa maka kayak itu? Karena waktu lahir tadi yang bertakbir itu sahabat-sahabat Rasulullah, yaitu Muhajirin dan Ansar. Adapun kayak meninggalnya itu terbunuh dalam peperangan sesama orang Islam yang dibunuh oleh Al-Hajjaj, ngarannya gubernur Madinah, gubernur daripada bubuhan Bani Umayyah. Sedangkan Sidin menjadi khalifah di kota Mekah. Lalu terjadi peperangan. Nang Hajjaj itu terkenal dengan kezalimannya. Nang bukan sahabat, dan ini nang membunuh sahabat Nabi. Lalu banyak terbunuh, lalunya bertakbir. Ya walaupun kita kada boleh mengkafirkan kayak itu. Cuma ya sekadar sebagaimana perkataan Sayyidina Abdullah ibnu Umar tadi, nang bertakbir di waktu kelahirannya lebih baik daripada nang bertakbir di waktu wafatnya. Siti Asma masih hidup, cuma sudah tua waktu meninggal Abdullah ibnu Zubair. Mama Sayyidin masih hidup, bahwa anaknya dan tahu anaknya cagar meninggal kan. Sudah buta. Ini banyak sahabat-sahabat itu nang di akhir umurnya tuh buta, kada melihat lagi. Salah satunya adalah Siti Asma. Termasuk Abdullah ibnu Umar sesudah itu kada lawas buta juga. Bulan Rajab pulang nalah, jadi kan banyak sudah tadi itu lahir anggaplah di akhir bulan Jumadil Akhir atau di bulan awal bulan Rajab, itu Abdullah ibnu Zubair tadi lahir. Bulan Rajab itu dikenal juga pulang sebagai salah satu daripada bulan haram. Jadi Syahrul Haram minha arba'atun hurum. Ada di dalam setahun itu 4 bulan nang diharamkan oleh Allah. Arti diharamkan, dimuliakan. Jadi lain benar pahaman bahasa kita haram itu yang lah. Jadi arti haram di situ mau ya bulan nang dimuliakan, diistimewakan daripada bulan lain. Itu ada 4 bulan. 3 bulan itu batatai berturut-turut, 1 bulan terpisah. Nah, nang batatai itu mulai Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Itu batatai itu bersusun Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Itu batatai 3 bulan berturut-turut 3 bulan. Kemudian terpisah sebulan. Di lain artinya yaitu bulan Rajab. Nah di antaranya di bulan Rajab itu kada boleh terjadi peperangan, kada boleh ada peperang. Jadi walau sedang berperang kayak apa aja, orang Islam wajib gencatan senjata. Walau musuh kada boleh kita menyerang di bulan haram secara umum.
Bahkan perkecualiannya satu aja, kecuali orang nang menyerang kita boleh membela diri, itu aja perkecualiannya. Jadi kadada peristiwa maksud ulun tuh di bulan Rajab kemudian bulan Sya'ban itu kadada peristiwa besar di dalam sejarah Rasulullah nang dicatat. Artinya di tahun pertama masih nang tadi. Jadi kalau nang banyak catatan malah antara kedatangan Nabi sampai 4 bulan itu situ banyak kisah-kisah nang sudah insyaallah sebagian besar sudah ulun kisahkan. Di bulan Rajab, bulan Sya'ban itu ada banyak tercatat kisah. Di dalam sejarahnya berlaku secara normal lah. Ya salah satunya ada kisah tokoh daripada suku Aus. Ngarannya Sa'ad ibnu Mu'az. Jadi kainala nang diantara nang perlu kita ingat akan kalau Khazraj itu tokohnya ngarannya Sa'ad ibnu Ubadah. Adapun suku Aus itu ngaran kepalanya pemimpinnya atau tokoh utamanya Sa'ad ibnu Mu'az. Jadi ngaran sama Sa'ad ibnu Ubadah lawan Sa'ad ibnu Mu'az. Sa'ad ibnu Ubadah itu anom, Sa'ad ibnu Mu'az itu tuha. Nah, jadi umur belain generasi yang berbeda. Adapun nang tatuha sabujudannya di suku Khazraj itu ada 2 orang nang lebih berpengaruh daripada Sa'ad ibnu Ubadah, cuma sayang nang 2 orang ini keberatan masuk Islam. Nah, penyebab keberatannya juga karena Nabi kita nang memimpin Madinah hingga sudah masuk keberatan orang sepakat Nabi pemimpin walaupun kada ada bepangkat apa-apa. Cuma secara kenyataan gitu napa aja orang menghadang Nabi dahulu kayak itu tuh Allah Nabi jaka kita berpangkat bupati kada sidin gubernur kada sebagai Rasulullah, tetapi berataan orang mendengarkan pandiran Nabi sehingga nang lain kada kawal lagi hendak jadi macam-macam. Nah, sementara di suku Khazraj ini ada 2 orang nang berminat. Nah, ini permasalahan, ini penyakitnya nah. Berminat hendak jadi kepala terus hendak tinggi pada orang. Ada ngarannya Abu Amir. Itu aja lah Abu Amir. Itu sampai jaka kayak basi kita mengaji ke negeri Syria, ke negeri Sam. Mengaji ilmu agama maksudnya nah, sampai ketika bulik itu berpakaian pendeta. Jadi bergelar Abu Amir Ar-Rahib. Rahib itu artinya pendeta. Gelarnya Abu Amir Ar-Rahib maksudnya karena menjadi tokoh spiritual. Kehendaknya cuma dunia benar aja nang dicari tadi dengan jalan agama. Kemudian nang satu lagi sudah ada kita kisahkan ngarannya Abdullah ibnu Ubay bin Salul. Nah, 2 orangnya ini sebenarnya nang hendak hubbul manzilah ngarannya di dalam hati itu hendak mengawali cuma kada dipakai orang. Nah, cuma berbeda 2 orang ini. Nang pertama Abu Amir tadi Ar-Rahib itu malah keluar tetap kafir kada hakun masuk Islam dan malah bebulik kembali ke negeri Syria, ke negeri Syam. Dan berdiam di negeri Syam. Nang tetap bertahan di kota Madinah Abdullah bin Ubay bin Salul. Lalu ketika Islam semakin kuat semakin banyak, lalu mengumpulkan lawan kakawanan pengikut setianya. Ujarnya kita ini kada kawan manahannya amun kayak ini terpaksa kita 4 orang banyak aja juga. Lalu mereka masuk Islam tetapi pura-pura benar aja mereka inilah yang menjadi orang munafik di kota Madinah. Nah, jadi nang bujur-bujur Islam tokoh daripada suku Khazraj ngarannya tadi Sa'ad ibnu Ubadah. Walaupun ada lagi tokoh-tokoh nang lain, cuma ini kayaknya nang banyak dikisahkan di dalam sejarah. Sa'ad bin Ubadah itu sebagai tokoh Khazraj, kemudian Sa'ad bin Mu'az itu sebagai tokoh dari Aus. Di antara kisah di masa-masa ini bulan Rajab, bulan apa ngaranna, bulan Sya'ban. Itu Sa'ad bin Mu'az, tokoh daripada Aus tadi, itu melaksanakan umrah lah ke Mekah.
Karena ini tokoh itu ke Mekah itu nang pertama didatanginya kawannya juga tokoh di Mekah juga ngarannya Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf ini ya mungkin diingat-ingatkan pulang siapa itu Umayyah bin Khalaf, yaitu nang dahulu majikannya Bilal bin Rabah nang menyiksa Sayyidina Bilal. Ini bakawan sama tokoh nih, tokoh Madinah, tokoh Makkah. Jadi ketika datang tokoh Madinah ini hendak apa tadi umrah beilanglah ormas ini. Lalu dikawal didangani oleh Umayyah ini. Itu pun salah satu juga cara untuk keamanan gitu. Jadi ini ada perlindungan daripada tokoh Mekah, tamunya orang tokoh Mekah. Lalu tawaf, ketika tawaf Sa'ad bin Mu'adz itu Abu Jahal melihat, diparaki langsung oleh Abu Jahal. Ujar Abu Jahal nih iya nih bubuhan nang melindungi Muhammad dan kawan-kawan. Hanya sudah kayak itu aja sehari aja berarti sudah orang berjauhan sudah pada Makkah. Jaka ujar Abu Jahal tok bukan karena Umayyah, ikam nih tamunya Umayyah, ikam kada kau bulik mati di sini. Kada kau selamat ikam bulik ke Madinah. Kayak itu aja langsung tuh kasarnya Abu Jahal tuh. Jadi memang kayak itulah permusuhan antara Quraisy itu kada pernah berhenti. Lalu dijawab oleh Sa'ad bin Mu'adz, ujar Sa'ad bin Mu'adz, kalau ikam wani macam-macam lawan kami ketika kami ke Makkah, ikam kada kawal lagi lewat Madinah, kada kawal lalu lagi di Madinah. Apa artinya? Artinya orang Makkah itu kehidupannya itu satu-satunya berdagang. Kada ada bahuma nawaba, kada kau bahuma, kada kau bakabun, satu-satunya jalan berdagang, mencari barang, mengambil barang itu mesti ke negeri Syam dada. Itu mesti melewati Madinah karena Madinah itu terletak sasala antara Mekah lawan negeri Syam itu. Jadi kalaluannya ini kalaluan orang Mekah itu mesti minimal ya jalan pinggir-pinggir Madinah, lah sebelah Madinah kada ada jalan lain. Jadi artinya kamu macam-macam lawan kami itu bahaya kan, sampai itu hanyar diam kayak itu Abu Jahal. Cuma dari sini lah apa ngarannya pelajarannya bahwa memang nangaran Quraisy atau kafir Quraisy itu sebenarnya adalah musuh nang ditetapkan sendiri oleh Allah sebagai musuh Islam. Jadi memang orangnya dasar membenci agama Islam, membenci Rasulullah habis-habisan dan kada puas kecuali agama Islam itu hancur, Rasulullah mati. Jadi memang dapat izin sebenarnya orang Islam itu karena memang keadaan orang kafir itu dapat izin untuk membalas lawan orang Quraisy. Yang Nabi sendiri kadang-kadang kayak itu malihati malam-malam atau sewaktu-waktu dilihatin Nabi di belakang rumah Nabi. Di belakang rumah Nabi itu ada rumah asrama. Nang di situ banyak tuh ada 70-80 orang ashabus suffah ngarannya itu para fakir miskin. Nang meninggalkan seluruh harta bendanya di Makkah ditahan. Lalu mereka kada ada beisian apa-apa lagi, lalu ditampung oleh Nabi tempatnya dan segala-galanya termasuk makan, minum, pakaiannya Nabi nang mau urus. Ini kenapa gara-garanya ada sahabat sumpah ini karena kezaliman orang kafir Quraisy. Belum lagi sebenarnya peperangan itu sudah dinyatakan oleh Quraisy terhadap agama Islam itu sejak ketika mereka diboikot di Syi'ib Abi Thalib. Sudah di situ sebenarnya tuh sampai puncaknya malam ketika Nabi hijrah itu dibunuh. Kesepakatannya dan ketika mereka kada kau membunuh lalu menjanjikan kepala Nabi atau diri Nabi dijanjikan dengan 100 ekor unta. Karena berikutnya disinilah sudah mulai Islam kuat. Islam itu disuruh ujar Allah fa'tadu wa man i'tada 'alaikum fa'tadu bimithli ma i'tada 'alaikum. Orang-orang yang sudah memusuhi kamu sekarang balas permusuhan mereka. Artinya jangan dibiarkan. Jadi ada masanya ketika lemah itu kita bakalah aja dulu menahan. Tetapi ketika kita sudah kuat kita harus kebenaran itu harus ditegakkan. Jangan sampai kebatilan ini nang berkuasa, kita nang hak ini nang bujur ini berdiam aja kada boleh.
Ini penting dah, supaya kita jangan sampai salah pahamnya diantaranya orang-orang kafir menganggap orang Islam itu katuju berperang. Padahal kada kaya itu nang bujur. Kita tuh kada katuju berperang. Agama Islam itu bukan agama nang berperang gitu. Tetapi sebenarnya orang-orang kafir kada katuju melihat agama Islam maju. Tetapi agama Islam ini bukan agama nang lemah terus-menerus, nang bakalah aja. Bila inya kita diserang orang dan kita dalam keadaan kuat, wajib kita membela diri. Dan yakin kita bahwa Allah akan menolong kita. Jadi Islam itu mengalami masa lemah karena itulah di Mekah. Kemudian ketika sudah di Madinah itu Islam mengalami masa kuat karena. Nah di masa kuat inilah kita melawan. Jadi cakap bahasa kita nang memulai siapa? Jawabannya Abu Jahal dan kawan-kawan. Lalu orang Islam membela diri salah lah. Kada ada salah, kada ada kesalahan apa-apa, kada nambilanya orang, kada apa-apa. Kayak Amerika wajahnya nih, ya kalau bila inya nang menyerang orang, kada boleh bilanya orang nano, kada teroris gitu ta. Ya inya nang berkuasa apa? Jadi sahandakinya bilanya kita tak salah, bilanya kada salah kayak. Kayak itulah orang kafir wahina cuma supaya kita seorang paling kada kita nang paham dahulu tah. Disakiti luar biasa Rasulullah. Tahu aja disakiti sahabat-sahabat Rasulullah, dibunuh, saling banyakan, hartanya diambil. Lalu berdiam aja. Ketika orang Islam karena disuruh oleh Allah untuk membalas, maka tak salah orang Islam lah. Bahkan sebujurnya kalau kita memperhatikan lah, mulai awal manusia, pamulaan benar sejarahnya kita harus tahu mulai di situ kisahnya tak. Ujar Allah, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Belum ada saikung lagi orangnya di dunia nih, manusianya nah. Bahkan belum ada manusia, Allah sudah berpandir lawan malaikat. Ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, aku akan menjadikan khalifah di muka bumi. Nah ngarannya nang cagar diulah Allah Ta'ala ini khalifah. Gelarnya khalifah. Napa arti bahasa kita khalifah? Wakil, pelaksana. Jadi ada atasan, nah ini nang memerintah, nah nang ditugasakan inilah mengatasnamakan nang memerintah tadi ngarannya khalifah. Pengganti, wakil, pelaksana, pejabat, pelaksana tugas. Jadi mulai Nabi Adam sabujurannya diutus Allah diturunkan ke muka bumi dan seterusnya anak cucunya, fungsinya nang pertama-tama Allah sebut sebagai khalifah Allah di muka bumi. Napa tadi maksudnya khalifah Allah di muka bumi? Melaksanakan napa nang disuruh oleh Allah. Jadi tugas-tugasnya itu dari mana? Tugas-tugasnya dari Allah. Jadi lalu nang maulah buminya siapa? Allah. Nang maulah manusia apa? Siapa? Allah. Kemudian nang maatur kayak apa manusia harus hidup? Allah Ta'ala juga. Lalu ada sekelompok manusia kafir. Kada beiman inya bahwa inya diulah Allah, bahkan kada percaya lawan Allah, bahkan kada hakun inya melaksanakan suruhan Allah. Lalu Allah Ta'ala memerintah orang ini supaya diperangi, supaya dia bisakan. Tak salah lah, Allah Ta'ala ampunnya juga, bumi ampun Allah. Inya hidup di bumi Allah tapi kada maasi lawan Allah Ta'ala. Jadi zaman wayah ini salah sabujurnya dunia nang secara umum barataan ulahan Allah. Tetapi malah orang kafir nang maatur dengan hukum-hukum kafir, cara-cara kafir. Seharusnya kita tugas kita lah membujurakan. Jadi kadang nang Nabi Adam aja itu sampai ke kita, sampai hari kiamat, manusia ini seharusnya tahu fungsinya nampak. Jadi nang pertama beriman dahulu kepada Allah, ya Allah hamba itu mengaji, pulang ilmu agamanya kayak apa tuntunan Allah Ta'ala tadi. Dan kesempurnaan daripada perintah-perintah Allah itu adalah dengan diturunkannya Al-Quran, dengan diutusnya Rasulullah. Nah penghabisan sudah kita nih di akhir, di tengah sebelum-sebelumnya itu panjang benar kisahnya mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa. Cuma pada dasarnya secara ringkas kisahnya, dahulu-dahulu itu bilanya orang sudah kada maasi lagi lawan Allah Ta'ala, mendustakan nabi-nabi dihancur oleh Allah.
ada nang ditenggelamakan, kalaulah ada nang diturunakan api dari langit, ada nang dibalik tanahnya, atasnya tak ke bawah. Macam-macam mananya. Ada nang di banjir, ada nang tenggelam di laut kayak Firaun ya Allah, kerajaan dihancur Allah. Analog ini diutus Allah pulang nabi nang lain di kaum nang lain, bilainya maksiat tadi selamatlah mereka, bilainya kada maksiat dihancur oleh Allah. Dan sampai kepada kita, yang kisah sampai kepada Rasulullah aja dulu tuh, kayaknya pulang sampai ke kita nih, kayaknya dulu kisahnya. Cuma kita memahami dulu tuh bahwa ini Allah Ta'ala menghendaki supaya agama Islam ini disabarakan ke muka bumi. Agama Islam atau Rasulullah itu diutus sebagai rahmat, bukan sebagai bala. Rasulullah itu rahmatan lil alamin. Maksudnya kayak apa? Supaya alam semesta ini, artinya dunia seisinya ini dapat rahmat Allah. Dan kada kawa dapat rahmat Allah kecuali maasi lawan Allah. Ancumenya ada nang keras kepala kada hakun. Rajaki Allah Ta'ala dimakan, syukurnya kada hakun, ba imannya kada hakun, maasinya kada hakun. Nah ini nang alih benerna. Dan lalu Allah memerintah perangi orang-orang nang kafir itu tadi. Jadi Allah Ta'ala nang menyuruh, sudah dilaksanakan. Lalu pamulaan perintah berperang atau turun perintah daripada Allah kepada Rasulullah, dari Rasulullah kepada orang Islam, itu peperangan di dalam agama Islam itu dimulai di bulan Ramadan tahun ke-1 Hijriah. Nah, jadi di sini sudah mulai orang Islam menunjukkan kekuatan. Jadi berapa bulan tak? Kita ulangi menghitung. Hijrah tadi bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Nah, di awal bulan Ramadan itu sudah mulai perang. Bulan ke-7 hari. Jadi itu memang sudah masa kuat karena orang Islam sudah. Habis sudah masa lemah, memasuki masa kuat. Kebenaran ini saatnya untuk ditegakkan. Jadi makanya ada yang menyebut di Makkah itu disebut masa dakwah. Adapun di Madinah itu nang utamanya disebut masa daulah. Daulah itu artinya kekuasaan. Agama Islam itu harus mengatur dunia. Nah kayak itu. Ada nah ini sekadar menyeru orang dahulu mengenalkan agama Islam. Karena puncaknya bila orang sudah tahu ini dari Allah. Tugas Nabi menyampaikan apa ujar Allah, lalu orang beriman, lalu kita harus hidup sesuai lawan aturan Allah. Ada orang lah, ada seorang ulama itu menyusun kembali Al-Quran. Quran itu disusun ayat-ayatnya ada sebagaimana nang ada wehine. Cuma disusun bahasa disesuaikan lawan berdasarkan urutan turun ayat. Jadi turun ayat itu sambil dicari nang ini nang di Makkah berarti dulu ayat-ayat Makkiyah dulu kumpulakan, ayat Madaniyah kumpulakan. Lalu Makkiyah ini pulang disusun berdasarkan mulai pamulaan seterusnya sampai terakhir hendak hijrah. Nah mulai hijrah pamulaan napa nang di Madinah turun sampai terakhir. Gasan napa menyusun itu tadi untuk mengetahui kayak apa garang keadaan, karena kan keadaan ayat turun itu sesuai dengan keadaan Nabi, perjalanan dakwah Nabi. Jadi jika mulai pamulaan benar napa ayatnya Iqra, pamulaan benar bukan Fatihah sebagaimana di Quran biasanya. Nang pahabisan bukan qul a'udzu birabbin nas, tetapi mungkin al yauma akmaltu lakum dinakum itu ya kalau lah nanti susun. Nah, itu diperhatikan tadi dipelajari ini kisah hasilnya aja kita nah. Panjang toh berapa tahun kah nyar tuntong gawiannya ulama tadi tah. Cuma ujar ulama itu kesimpulannya aja kayak ini. Seluruh Al-Quran kalau diperhatikan berdasarkan turunnya ayat itu terbagi kepada 3 tahap. Ada 3 tahapan. Tahap yang pertama itu ngarannya Islahul Fardi. Islahul Fardi itu artinya memperbaiki diri pribadi orang Islam masing-masing.
Jadi lebih banyak panggilnya kayak apa kita menjadi orang baik di dalam pandangan Allah. Baik bagaimana memperbaiki diri, bagaimana hubungan kita lawan orang lain, bagaimana hubungan kita lawan Allah, supaya kita jadi orang baik. Itu satu. Kemudian bagian yang kedua, itu isinya islahul mujtama ngarannya. Islahul mujtama itu memperbaiki masyarakat. Jadi ada hubungan sesama manusia ini diatur pulang kayak apa? Adab bertetangga, adab lawan orang tua, kayak itu lawan guru, lawan murid. Jaga kita di situ ada jual beli nang bujur, apa-apa nang dilarang riba dan sebagainya, mencuri dan lain-lain. Kemudian bagian nang ketiga, nang terakhir disebut islahud daulah, memperbaiki negara. Nah kayak ini. Daulah itu ya kekuasaan sabujudanna tah. Bahwa Islam itu harus mengatur dunia, mengatur negara supaya baik sesuai lawan peraturan Allah. Dan dari situ aja sudah kalau kita memilih jadi pemulaan dahulu diri pribadi dibaiki, baik itu hanyar masyarakat, hanyar dunia secara keseluruhan. Atau jika kita hanyar negara, nah kayak kita. Jadi tahapan-tahapan inilah sekalinya nang dijalani oleh Nabi dan lawan sahabat-sahabat Nabi. Dan cuma kita kada boleh lagi ini kita memakai Quran maka itu aja kada itu kisah benar aja. Untuk praktiknya tinggal kayak itulah tadi pertama kita dulu diri kita masing-masing kita perbaiki dulu. Ada usah kita mau urusi orang lain. Kayaknya bilanya kita sudah baik. Nah hanyar kita betundaan pulang orang-orang nang parak di rumah tangga kita aja dahulu, hanyar kula-kula kita, hanyar jiran tetangga kita bawain supaya jadi baik kayak itulah. Di bulan apa tadi kita masuk ke bulan Ramadan aja lah, masuk bulan puasa sudah. Di bulan Ramadan Nabi kita mendengar berita bahwa rombongan dagang dari Mekah nang dipimpin ada sebelum itu ada kayaknya dulu mundur sedikit ada kaganangan sebuting lagi. Ada berita kematian telah meninggal dunia satu tokoh di Mekah. Kadang di sini kadang yang lain kadang kisah di sini. Biar marah kan. Ada pengumuman ada meninggal dunia. Al-Walid Ibnul Mughirah. Nah itu di sekitar bulan-bulan itu juga meninggal dunia Al-Walid Ibnul Mughirah. Al-Walid Ibnul Mughirah itu siapa? Abahnya Khalid bin Walid, salah satu tokoh Mekah juga. Jadi Al-Walid Ibnul Mughirah ini orang kafir, musuh Rasulullah, tetapi salah satu nang kada sempat berperang lawan Nabi. Adapun nang lain-lain kena lebih banyak mati di dalam peperangan. Jadi itu salah satu berita besar di waktu itu meninggalnya Al-Walid Ibnul Mughirah. Al-Walid Ibnul Mughirah itu bisa aja dipadahkan tokoh Mekah paling hebat di Mekah. Ngarannya Al-Walid Ibnul Mughirah. Sebagaimana walaupun nang lebih berkuasa sebenarnya cuma dari sisi harta kalah itu Abu Thalib. Abu Thalib sebenarnya nang menguasai di Ka'bah dan sebagainya karena ini daripada Bani Hashim, Bani Muthalib tetapi kalau secara pengaruh karena harta kekayaannya, karena kemampuan organisasinya dan lain-lain itu Al-Walid Ibnul Mughirah. Sebagaimana di Taif itu Urwah bin Mas'ud. Makanya itu ayat nang kata-kata orang kafir nang di dalam Al-Quran disebut Allah lau unzila hadzal Qur'an ala rajulin minal qaryataini azim. Ujar orang kafir tuh jakanya nih Quran ini diturunkan kepada salah satu daripada dua tokoh
dari dua kota ini. Nah kayak itu aja pang dipadahkan tah. Niscaya kami mengikuti. Cuma itu kata-kata orang kafir aja bang, kata-kata orang kafir aja. Artinya kata-kata itu apa? Pandir dimuntung aja jakanya bijuran tatap ini sudah kada beiman juga ta. Jadi kada di mengalih-alih menurutakan pandir orang kafir ta. Nya pokoknya bilanya orang kayak ini jaka kayak ini kami hakuna jaka kayak itu terus beturutakan nah kada carinya pulang alasan lain. Maksudnya di dalam ayat itu seandainya Quran itu kada diturunkan lawan Nabi Muhammad, di Makkah diturunkan lawan Al-Walid Ibnul Mughirah, kami akan beriman. Nah, itu artinya mereka mengakui bahwa yang seharusnya menjadi pemimpin di Makkah itu Al-Walid Ibnul Mughirah. Atau pilihan kedua seandainya bukan kepada Al-Walid Ibnul Mughirah, kepada Urwah bin Mas'ud, tokoh di kota Taif. Itu tokoh besar juga, nang sekelas saja lawan Al-Walid ini. Kami beriman. Ternyata ini diturunkan kepada Nabi Muhammad nang bukan tokoh apa-apa lagi sidin kok kada tahu masuk jangan kada pernah terlibat politik, kada terkenal apa-apa lagi, bukan selebriti lagi di zaman itu tak. Orang kampung. Pemuda anak yatim mulai dalam parut ya kalau lah kada biasa terlibat apa-apa lagi, bukan sebagai orang sugih, bukan sebagai tokoh nang dikagumi di apa nang dibawa di majelis jakano DPR wayahna politik nih. Darun Nadwah tah. Nang ini bilanya rapat penting kada boleh kada ini nang didengar orang kan itu buat tokoh-tokoh itu Nabi kada. Di bulan puasa tadi telah Nabi kita mendengar berita bahwa kapilah dagang Quraisy itu bulik dari negeri Syam. Syam itu ia sekitar Syria, wah ini Syria, Lebanon, ya Allah lah, Jordan, lawan Palestina, Israel. Itulah bahari yang disebut dengan negeri Syam. Nangaran kapilah dagang bahari itulah kada alang-alang lagi. Itu 1000 unta itu biasa. Jadi rata-rata lah sudah banyak kurang, malah jarang kurang tuh bilang dianggap halus saja tuh biasa aja. 1000 unta, bahkan bisa 2000, bahkan ada pernah mencapai 3000 unta. Itu 3000 tuh kendaraannya aja, maksudnya barang-barangnya seapa jadinya di dalam 3000. Nah, nang ini kada diketahui, cuma ya mungkin antara itulah tadi, mungkin ada 1000, 2000, kada 2000, 3000, kapilah dagang dari Quraisy. Nang kapalanya itu Abu Lahab. Nang kebetulannya lain-lain karena sekali si nang jadi pemimpin karena saya Nang kali ini nih ujar habar tah artinya nih Abu Lahab. Tokoh juga nih memarina pulang oleh Nabi, cuma termasuk orang kafir nang paling memusuhi Nabi sampai turun ayat khusus tabat yada Abu Lahab. Lalu setiap apa ngarannya, setiap kapilah dagang ini mereka itu membawa pengawal pulang, pasukan khusus, pasukan elit, karena bisa dirampok kurang macam-macam nih, jadi antara pilihan pulang nang mengawal. Nah, pasukan khusus nang mengawal dagangan ini tadi itu sebanyak 300 orang. Jadi tantaranya aja jaka kita satpamnya aja 300. Jadi berapa nang dikawalnya? Nah, komandannya nang 300 ini ngarannya Abu Jahal. Nah, jadi Abu Jahal ini bukan orang biasa. Ini komando pasukan khusus. Jadi memang orangnya ahli berperang, awaknya gonal gagah, harat benar Abu Jahal ini sakti. Tinggi menurut Abu Jahal nya Allah, yaitu sekelas saja lawan Khalid bin Walid, sekelas ketinggiannya lawan Sayyidina Umar, Sayyidina Hamzah, nang nang harap-harap aja nak. Khatat ajar orang Arab mau nyambat tuh khatat itu aja bila nyambat duduk di atas kuda, batisnya sampai ke tanah. Itu ukurannya. Berduduk di kuda, batis sampai ke tanah, kan ukur aja kayak itu pancaunya. Kada tahu jaka berapa meter ada, menurut 2 meter ada kalau kira-kira tingginya dah. Nah lalu Nabi, Allah Ta'ala pang menyuruh sudah kada ada urusan takutan apa-apa lagi.
Nabi mempersiapkan pasukan. Sebanyak berapa ya pasukan yang disiapkan Nabi? 30 orang. 30 hikung hadang itu pasukan Abu Jahal. Pokoknya paling nggak ada kita mulai sudah bahwa ini masanya masa perang sudah. Orang Islam sudah sampai kepada batasan disuruh Allah melawan. Waqatilu fi sabilillah alladzina yuqatilunakum. Perangi di jalan Allah orang-orang nang memerangi kamu. Cuma syaratnya sebuting aja daripada Allah, wala ta'tadu, jangan sampai kalian melewati batas. Itu aja anunya. Jadi ada batasan apa dahulu inya menyakiti ikam balas. Saya itu juga tunjukkan bahwa agama Islam ini kada boleh, agama Allah kada boleh sakahandak orang kafir. Jangan sampai nang salah ini sakahandak lawan nang bujur. Nang bujur dari Allah itu harus tegas. Walaupun orang Islam kada mau menyakiti orang lain, tetapi bilanya orang sakahandak lawan Islam kada kawa kebenaran harus ditegakkan walau dengan harta dan nyawa sekalipun. Dan itu batasan, makanya jakanya orang kafir kada ada mau orang Islam damai benar. Cuma karena orang kafir terus mau orang Islam, maka orang Islam wajib melawan Allah nang memerintah. Dan berapa harta nang diambil? Harta orang Islam nang dipaksa ditinggal. Rumah orang anu barataan diambil. Rumah orang nang hijrah barataan dikuasainya oleh Abu Jahal. Harta nang tak tinggal barataan dikuasainya. Bahkan ada harta nang sudah hendak dibawa dirampas di tengah jalan. Seperti kisah Suhaib Ar-Rumi semalam. Nang waktu Nabi kita masih di Kuba, ada Suhaib itu dihadang oleh habis salambar di awak aja padahal saling banyakan hartanya ditinggal. Nang sampai Nabi kita gembira menyambut datang Sayyidina Ali kada lawas datang Suhaib Ar-Rumi kada ada lagi harta ulun habis ditinggalnya Abu Jahal. Karena ujar Abu Jahal kembali datang ke Makkah sebagai budak, lalu merdeka, lalu becari, lalu sugih. Salah satu orang sugih di Makkah Suhaib. Jadi ini berataan harta kami. Kayak itu ditinggalnya. Padahal nyata sudah ampun orang ya. Dan disitulah tata nang diperintah ambil itu harta dagangannya sama mampu kita karena ini sudah mengambil ampun kita. Nang ditugasakan oleh Nabi kita memimpin itu adalah Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Orang nang kada tahu-tahutan, kada ada mengenal kata-kata takut di dalam kamus Sayyidina Hamzah Asadullah, singanya Allah Ta'ala. Jadi siaplah Sayyidina Hamzah dengan seluruhnya orang-orang muhajirin. Ini juga perlu pulang kita ingatkan adalah seluruh orang yang ditugasakan Nabi berperang lawan orang Quraisy, barataan muhajirin kadada saikung pun dilibatakan orang Ansar. Karena nang dizalimnya orang Makkah juga, inya kada menzalim lawan orang Madinah. Jadi sampai kayak itu tuh Nabi ikam kada usah umpatannya kada ada sangkut pautnya lawan ikam. Ini perintah kami untuk membalas lawan orang yang sudah jahat lawan kami. Jadi bubuhan muhajirin aja. Jadi ke-30-nya itu orang muhajirin. Anang dipimpin oleh Sayyidina Hamzah. An menghadapi Abu Jahal tadi dengan berapa orang tadi? 300. Dan kan ada takutan kita 30 orang 300. Tanang Nabi menyuruh sudah Allah paling-paling mati kita mati syahid. Tulakanlah 30 orang ini. Lalu bertemu di satu kampung di pinggir laut. Kalau sudah arah ke laut merah. Saya salah Makkah lawan Madinah. Nah, ketika sudah berhadapan dengan 30 orang yang dipimpin oleh Sayyidina Hamzah dengan 300 orang yang dipimpin oleh Abu Jahal. Nah, tiba-tiba tokoh dari kampung itu, tokoh-tokoh dari kampung itu langsung maju ke tengah-tengah mahalat. Ujar orang kampung itu tadi, Majdi ngaran seden lah. Al-Juhni, kada ku izinakan perang di kampung kok. Kayak itu aja. Aku ini kada umpat mana-mana, umpat Madinah kada, umpat Makkah kada. Cuma aku kada hendak kampungku ini jadi tempat berperang kada, atau umpat hancur kampungku. Nah, ini pembakal kada memberiakan kan. Padahal nang ini sama-sama siap sudah, nang ini merasa perintah nang
dari Allah dari Rasulullah tadi tuh kada ada takutan apa-apa. Ada Abu Jahal ini dengan sombongnya pulang orang 30 nih kada apa-apa aja. Hendak berperang sudah. Cuma karena ditahan oleh ini akhirnya sama-sama mundur. Nah, imbanya sudah sama-sama mundur, nang ini mundurnya ke arah Madinah, nang 30 orang, nang 300 orang mundurnya ke arah Makkah. Jadi walhasil napa kada jadi berperang. Cuma inilah bila di dalam sejarah agama Islam peperangan pertama-tama ngarannya tetap karena dikirim pasukan walau kada ada pertumpahan darah sama sekali. Itu peperangan pertama di dalam Islam itu adalah disebut pasukan Sayyidina Hamzah. Pasukan Sayyidina Hamzah jumlahnya tadi 30 orang. Melawan orang kafir Quraisy yang berjumlah 300. Cuma kada sempat terjadi pertumpahan darah. Hari raya, nah sudah. Lakas sajalah. Kan puasa sadane hari raya sudah. Di bulan Syawal Nabi ada pulang mendengar. Mendengar apa? Orang kafir Quraisy pulang, datang pulang, membawa barang dagangan pulang dari negeri Syam. Pengawalnya sekarang bubuan pasukannya Abu Sufyan. Abu Sufyan bin Harb. Salah satu tokoh Quraisy juga Abu Sufyan. Nanti dahulu Abu Jahal. Lalu Nabi pun mempersiapkan pasukan. Gasan mahadang ini pulang. Kalau nang tadahulu 30 ditambahi oleh Nabi menjadi 60. Jadi nang kedua jumlahnya 60. Perangnya bulan Syawal tahun ke-1 Hijriah. Ini kita bicara masih tahun pertama Hijriah aja lagi. Tahun ke-1 Hijriah. Nah, nang disuruh memimpin oleh Nabi pulang tah. Jadi kepala pasukan kayak itulah Nabi itu menunjuk ini digegantiakan oleh Nabi. Jadi supaya barataan tuh bisa jadi pemimpin. Bahnu ini diberi tugas kayaknya ini diberi tugas digegantiakan oleh Nabi. Kada mau tatap itu wajah komandannya. Bagagantian jadi lalu barataan akhirnya berpengalaman memimpin. Ini pulang pemimpin menyiapkan calon-calon pemimpin. Nah, kayak itu ngaranna eta. Jadi ketika Nabi kita wafat itu banyak tokoh-tokoh nang siap sudah memimpin tuh karena memang kayak itulah. Bahkan Nabi kada umpat di sini. Jadi ada kayaknya masanya lah peperangan itu ada nang disertai oleh Nabi. Kalau di dalam bahasa Arab itu disebut ghazwah. Jadi bila kata-kata ghazwah itu berarti Nabi umpat. Bilanya Nabi kada umpat disebut syariah. Jadi ada syariah, ngarnya syariah itu pasukan nang cuma diutus oleh Nabi. Ghazwah nang Nabi umpat. Cuma nang pertama nang kedua ini Nabi kada umpat. Nang kedua ini pemimpinnya nang 60 orang tadi itu ngarannya Ubaidah Ibnul Harith bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib itu anak pertama Al Harith. Pamulaan benar anak panuhannya anak Abdul Muttalib ngarannya Al Harith. Al Harith itu kan ada kisah lagi di dalam sejarah agama Islam tuh mungkin beliau sudah meninggal sebelum ini atau sebelum diangkat jadi nabi atau sebelum hijrah. Kada ada kisah lagi Al Harith ada. Karena nang kisah daripada memarina nabi nang masih hidup kan cuma diantaranya nang kita tahu Sayyidina Hamzah, Sayyidina Abbas, Sayyidina Abu Thalib, dan kemudian nang kafir tadi Abu Lahab ya kalau lah. Kemudian nang bibinian Siti Sofia, kemudian ada Atikah kan ngaran cerita. Nang masuk Islam lah. Nah cuman nang anak ini aja Al Haris ini banyak berisian anak. Dan salah satunya tadi nang jadi sahabat Nabi ngarannya Ubaidah. Ubaidah lalakian tapi nya lah. Ubaidah Ibnul Haris. Ini nang disuruh memimpin pasukan nang kedua. Jadi makanya pasukannya ini pun disebut pasukan Ubaidah Ibnul Haris. Nang pertama disebut pasukan Hamzah Ibnu Abdul Muttalib. Ada ini Ubaidah Ibnul Haris Ibnu Abdul Muttalib juga. Nah, jadi ini cucu daripada Abdul Muttalib. Nang pertama itu anak daripada Abdul Muttalib.
Seluruh pasukannya nang 60 ini orang muhajirin juga barataan kada ada orang ansar walau saikon. Nang dihadang tadi bubuhan pasukan daripada Abu Sufyan. Nang jumlah orangnya kurang lebih lawan pasukan Abu Jahal tadahulu antara 200 sampai 300 orang. Tetapi nang kedua ini pun kada betamuan. Jadi artinya apa? Mendengar sudah Abu Sufyan ini bahwa cagar dihadang lalu dipercepat perjalanan sehingga ketika datang ke situ pasukan Sayyidina Ubaidah, Abu Sufyannya sudah hilang di situ, sudah sampai ke Mekah. Maka bulikanlah. Cuma di dalam peristiwa-peristiwa ini memberi tadi pelajaran, sudah peringatan kepada orang kafir Quraisy bahwa orang Islam sudah siap. Jangan lagi macam-macam lawan orang Islam. Nah kayak itu. Jadi ada sudah mulai ketakutan Indonesia kalinya. Inilah sebenarnya yang ditakutkan oleh orang kafir Quraisy itu kalau orang Islam ini bersatu lalu kayaknya melawan. Hanya marah saja, sudah kasalah tuh marah saja, seorang salah tuh marah saja, seorang zalim tuh marah saja. Makanya takutan benar kalau orang Islam ini bersatu. Bilanya sudah kawa bersatu tadi kata kawa dipecah belah lagi, kawa beisian daerah seorang. Nah mereka kaum menyusun kekuatan sulit melawan. Bahkan kada kawa dilawan-lawan dari orang Islam dah. Permasalahan orang Islam wah ini apa? Permasalahan orang Islam wah ini berpecah belah. Nah jadi ini sadang dia sudah kita nih alhamdulillah jaka kaya ulun tuh membayangkan orang Islam terutama di Indonesia. Kita ini sebenarnya jaka kaya Nabi itu kita sedang berada di periode Madinah bukan Makkah. Jadi masa kita wayah ini kita nih jaka kaya Nabi itu kita nih wayah di Makkahnya kah, wayah ini wayah di Madinah kah? Jawabannya kita wayah ini wayah di Madinah. Napa dalilnya, napa buktinya bahwa kita di Madinah? Kita ini melaksanakan agama bebas, kada ada larangan lagi. Ada di Mekah tuh kada kawa melaksanakan kawalah sambil yang berjamaah, kawalah terang-terangan apalagi bamik kayaknya kita belajaran agama, kada kawa sembunyi-sembunyi di Darul Arqam ya kalau lah. Nang kadang-kadang bilainya Nabi kita tawaf sambahyang di Ka'bah diandakinya paparutan unta. Kayak itu tuh kada kawa dakwahnya dihalang-halangi terus kemana aja Nabi berdakwah memarina siden jangan dipercaya ini bakar rambut ya kalah Abu Lahab. Adapun bebas melaksanakan ketika sudah di perkampungan Islam seorang. Nah tinggal kita meniru Nabi tadi menyatuakan muhajirin lawan ansar disatuakan, itu bahkan lawan orang-orang Yahudi. Nah kadahapun masuk Islam sudah lakum dinukum waliyadin, tetapi kita harus ada perjanjian, kada boleh saling mengkhianati, kada boleh saling menyerang. Seandainya kota kita diserang kita wajib sama-sama membela. Nah tinggal kita ini lagi tugas kita ini adalah pertama menjaga kesatuan persatuan, jangan katuju bakalahi walau berbeda-beda. Nah entah cuman nih orang lain bang biasanya nih insya Allah kalau hamunnya kita nih didikan guru kita nah ada mau urusi orang, ada pernah mau urusi orang hendak napa kasih tuh lihat karena orang. Cuma orang-orang nang sebahagian daripada orang Islam nang katuju benar mau urusi nang lain. Ini ujar nanu ikam sasat, ujar nanu ikam nang sasat. Kenapa maka hingga bahwa sudah kita masing-masing aja. Masalah cara napa apakah tadi tauhidnya lain, fikihnya lain, tasawufnya lain. Ayo kada apa-apa, nang penting syahadatnya sama. Kita ya kalau lah kitab sucinya sama, agamanya sama, nabinya sama aja, Tuhannya sama aja. Sudah urusannya itu karena Allah Taala aja nang menantuakan. Kada usah kita memponis orang kayak aku nang bujur, aku nang masuk surga, ikam masuk neraka. Model kayak kita nang ampun kekuasaan. Tugas kita kadegasan itu kita orang Islam bersatu. Lalu sama-sama kita membangun agama kita, melaksanakan agama ini. Adapun berbeda-beda tadi kada apa-apa. Biar aja sudah memang sudah sabarin mulai sahabat tuh sudah lain-lain kadang-kadang nang ini kayak ini, nang ini kayak ini. Abdullah ibnu Umar sahabat Nabi nang alim benar. Kemudian ada lagi Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, alim benar juga. Balain
antara Abdullah ibnu Abbas lawan Abdullah ibnu Umar. Contohnya aja misalnya banyak bang perbedaannya tuh banyak benar. Cuma salah satunya itu Abdullah ibnu Abbas itu katuju bener lawan kakanakan halos bilanya ada kakanakan halos dikilek, dicium, digindong gitu. Adapun Abdullah ibnu Umar itu kada hakon bener taparak kakanakan bilanya kada kakanakan mesti dijauhakan sidin. Kenapa? Takutan bener kalau kana najis. Api benar masalah najis. Ada nang ini modelnya kada tapi memperhatikan kok kurang lebih aja. Ringkasnya, Abdullah ibnu Abbas itu lebih lemah jakana to di dalam hukum kada terlalu keras, nang ini sangat keras. Makanya Abdullah ibnu Umar itu kalau baudu aja itu mesti wajib menurut sidin mazhab sahabi, ngarannya adalah mazhab sahabat. Sebelum ada mazhab nang empat itu mazhab sahabat nada. Jadi sahabat menurut ini kayak ini, menurut sahabat ini kayak ini. Menurut mazhab Abdullah ibnu Umar itu mata itu bagian daripada muha. Jadi kalau baudu mata kada basah, gigi mata kada basah itu kada sah wudu. Tapi menurut Abdullah ibnu Abbas kada apa-apa bagian tiap, nang penting kalau pak matanya aja sudah basah jadi aja. Jadi nang ini lebih ringan, nang ini lebih keras. Makanya itu bahkan kalau Abdullah ibnu Umar itu bila bubuncilak dianwakan sidin sebagaimana muha digusuk, mata digusuk sidin lawan tangan. Sampai ia nang sidin di akhir umur termasuk orang nang buta karena mata rusak. Cuma kan maksud ulun tuh berbeda-beda tuh biasa aja kayak itu nang ulah hendak ulun sampaikan tentang ini kayak ini, nang ini kayak ini. Bahkan imam-imam mazhab nang empat itu maambil kaduduanya tuh diambil lalu kayaknya hanyar berijtihad nang mana nang dipakai. Jadi kisahnya kayak itu ulama-ulama tabi'in dan tabi'in mereka itu berijtihad mengambil sasala antara kerasnya Abdullah ibnu Umar dan lemahnya Abdullah ibnu Abbas. Itulah fikih-fikih nang empat mazhab. Jadi artinya apa? Perbedaan itu mulai zaman sahabat sudah ada, nang kedua-duanya itu mengambil daripada Rasulullah juga. Cuma ada nang mengambil tibak di atasnya jakana tak ada nama ambil nang tibak di bawahnya. Dan bujur aja berataan karena ini panjang tali kayu panjang, ada nama ambil di bawah, ada nama ambil di tengah, ada nama ambil di atas, bujur aja kalau berataan manisan aja kalau ngaranna dah batang manisan tuh lalu ada meletak di bawah manisan enggak ada manisan biar nang di tengah bang manisan itu jaka kayak sunnah nabi tuh kayak itu sunnah nabi itu atau peraturan daripada nabi mulai nang ringan sampai nang berat itu masing-masing ada bujur aja berataan. Jadi nang salahnya tuh napa nang salah tuh nang katuju menyalahkan orang tuh nang salah. Jadi sudah masing-masing aja sudah gitu nang jalankan nang menurut kita. Nah lalu hasilnya tadi jadi ini paling gak ada di antara nasihat biasan kita, jangan katuju menyalahkan orang, biar aja orang balain pada kita, biar aja jangan disalahkan orang lain tuh salah lain pada kami yang di kami nang bujur kada boleh jadi bujur aja juga karena nangaran bujur kada mesti sebuting bisa aja lain-lain bujur berataan bisa aja satu. Kemudian yang kedua amunya orang pang menyalahkan kita jangan dilawan nih. Ya kayak itu aja sederhana aja kau. Jangan menyalahkan orang. Nang kayak apa kau orang liatakan nya kita kada hakim juga kayaknya di hari kiamat. Jaksa kada, hakim kada, napa kada gitu nah. Hakimnya Allah Taala seorangan nya Allah ya terserah Allah Taala aja boleh jadi karena diampuninya seandainya salah bisa aja juga atau tak salah lalu hendak diampuninya ya urusan Allah juga. Cuma tugas kita tadi bukan apa namanya bukan untuk memponis orang lain, tetapi tugas kita adalah menyatukan tadi bahwa kita sama-sama orang Islam, sama-sama dua kalimat syahadat. Lainnya dua kalimat syahadatnya sama aja kalau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Siapa-siapakah asal orang Islam mesti kayak itu. Nabinya pang belain lah, kada dah. Qurannya pang belain lah, kada juga yang lain sudah sama aja. Ya makanya memahamnya aja, memaham Qurannya lain, memaham hadisnya lain. Disitulah timbul mazhab-mazhab kada tak. Yang sudah ya masalah itu kada urusan kita. Jangan dibiasakan untuk berpecah belah. Nah, insya Allah cukup sampai di sini aja dulu kan insya Allah kita sambung. Jadi ada dua pasukan tadi sudah telah di bulan Ramadan, di bulan Syawal. Insya Allah karena masih banyak lagi sambungannya. Dan nang akan datang kisahnya ini kita sudah mulai memasuki peperangan di zaman Rasulullah. Nah, dan bagus ini kayaknya dipelajari, bagus kita mempelajari ada hikmah pelajaran besar di dalam peperangan Rasulullah.
Sebelum ulun tutup ada pengumuman sabuting kepada jamaah yang mendaftarkan anaknya di MI Ibnu Athaillah, itu hasil tesnya sudah bisa dilihat lulus atau kada kira-kira telah. Setelah selesai pengajian ini di muka MI ada di situ, kemudian ada juga di muka sekretariat majelis. Jadi bisa kena dilihat ya. Lalu bilanya sudah ternyata lulus, itu mungkin di situ ada juga tuh kapan daftar ulang bagi nang diterima. Lumayan banyak di tahun ini sekitar 130 berapa kayak itu nang mendaftar. Tahun ketiga lah, tahun pertama 3 kelas, tahun kedua 4 kelas, insya Allah tahun ketiga ini bisa mencapai 5 kelas. Tahun dudi 6 kelas kira-kira, tahun dudinya 7 kelas lagi. Imba itu 8 kelas setahun, masya Allah, makin banyak aja. Lalu nang kababang ini panitia nang maulahkan bangunannya. Jadi bangunan parlo kita saban terus menerus ini saban tahun bertambah terus, sementara dananya ganal benar. Jadi ya tambahan aja pulang nih. Kada ditulis di pengumuman ini, nah ulun benernya menambah ya kan. Antar utama menghadapi bulan puasa, nah karena kita harapkan supaya mudahan dananya ada aja, lalu tukang kawa bagawi terus. Jangan sampai majelis tamandak kena pembangunannya tamandak juga. Dakanya kawayak lah kada bapak kena menispo istirahat kita. Cuma karena sebelum nispo masing-masing banyak aja nang mengirim sudah. Gesan imbah nispo, gesan bulan puasa, gesan Syawal, supaya tukang tatap aja bagawi. Karena mulai setahun ini aja lagi nang bebas dalam artian sunat aja bemalam tahun dudi, tahun berikutnya itu kalau seampat sudah wajib mondok. Wajib asrama sudah mulai kelas 4 rencana kita kata supaya pelajarannya lebih maksimal. Jadi karena dipersiapkan kegiatan-kegiatan nang 24 jam di dalam asrama. Cuma ulun mengharapkan tahun kehina itu sudah berpisah. Jadi lalakian di sini bibinian insyaallah tahun dudi sudah mulai kita bangun pulang di lokasi nang hanyar. Gasan kelas 4. Jadi sudah di situ karena asramanya, jadi kada tak kumpul lagi. Jadi kelas 1, kelas 2, kelas 3 paling kalau perlu mulai kelas 3 sudah kita pindah karena ke situ. Dan bahkan satu saat ketika di situ sudah siap, nang di muka ini khusus gasan lalakian, di belakang situ khusus gasan bibinian. Cuma permasalahannya kenapa maka kaina-kaina aja, bangunannya belum ada lagi. Sementara bangunannya ini kita memerlukan dana banyak benar sekalinya. Nang ada itu aja sudah 1, sekian miliar nang ada, nang belum tuntong nah 1, sekian ulun kada tahu juga persisnya tuh, jadi kada ini cuma nang jelas itu sudah lebih 1 miliar tuh harganya bangunan larang bener sekalinya. Cuma alhamdulillah tadi tuh kawa kita sambil berjalan sampai hari ini tukang terus bagawi aja kan alhamdulillah tuh, walaupun seadanya kadang-kadang direkrutnya banyak, tukangnya takana kami banyak banget, kurangnya nah dikuranginya pegawainya kayak itu tuh. Cuma ya kita berataan mendoakan mudah-mudahan lancar aja pembangunan kita nih, karena niatan kita tadi nih kada lain lah gasan pendidikan nang dakwah cara Rasulullah inilah nang berusaha mampu-mampu kita terapkan. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل أعمال يقربنا إلى حبك. اللهم استر بمعلمنا عنا ولا تذر ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إن شاء الله.